buangh mbuo mienh muoz oc. Hnangv yie mbuo daaih naaiv zoux lingh. Naaiv horpc buatc tong, horpc buatc ndiuv ndiuv nyei naaiv. Naaiv ih hnoi yie mbuo daaih naaiv zoux lingh aqv hnangv naaic. Tiv se siec norm ziangh hoc, siec deix. Yie mbuo daaih naaiv, naaiv lingh dapc tei, yietc kang yietc kang nyei naaiv. Zungv bieqc zoux lingh daaih ciepv lingh aqv. Ciepv lingh naaiv liuz baaux daaih, liuz baaux daaih deix bungx wuom nzienc ndau daaih, nzienc ndau daaih zoux. Mbuo mienh muoz-doic caux yie mangc gaax orqc. Dongh hnangv, hnangv wuov zingh dorngh wuov gun ninh jang. Zingh dorngh gun ninh jang. Dongh hnangv yie mbuo yiem naaiv se yie mbuo nongc ngongh, gorngv ih zanc yie mbuo nongc naaiv norm, ih zanc yie mbuo nongc naaiv norm maaiz. Naaiv ih zanc yie mbuo nongc naaiv norm maaiz laaih baac, dongh hnangv yie mbuo yietc sen nongc ngongh hnangv. Deix se ndau wuov youh ndie daaih gomv, gomv naaiv norm maaiz naaiv lorqc. Dapc tei, deix i ziouc hnoi naaiv lungh torngx daaih maiv gaengh maaih wuom. Maaih wuom yie mbuo zuqc bungx yiem huaav, yiem huaav bungx wuom daaih ndau, bungx wuom daaih naaiv. Naaiv yie mbuo se dongh hnangv ndau yie mbuo nongc ngongh guov ih zanc maiv nongc ngongh camv-buonc yie mbuo nongc naaiv norm maaiz daaih mbuo baah naaiv lorqc. Mbuo baah naaiv buoqv, baah naaiv buoqv lingh. Aengx doix taux naaiv lingh jaang, naaiv lingh jaang se yie mbuo zuqc gun, zuqc gun, gun daaih aengx zorqv baah ziangx se zorqv ndau wuov ndau nie daaih, yie mbuo caux nie faaux ndau daaih nongc sapv paa, sapv paa daaih wuotc zengv. Haaix liuz zungv zuqc wuotc zengv, wuotc zengv mbuo cingx daaih ndau wuov ninh cingx daaih zaanx duqv, zaanx duqv wuom. Aengx doix taux naaiv ndau wuov heuc zoux ndau wuov lingh jaang ndiev. Daaih lingh jaang ndiev yie mbuo aengx zuqc, yie mbuo zorqv gun nzengc. Yie mbuo gun liuz hnangv ndau haav wuov. Naaiv lorqc hnangv deix naaiv, deix naaiv se yie mbuo gun nzengc. Yie mbuo gun liuz, gun liuz aengx taux ndau, ndau se heuc zoux lingh jaang minc, ndau se heuc lingh jaang ndiev. Ndau heuc zoux lingh jaang minc se yie mbuo zorqv daaih wuotc zengv. Wuotc zengv ninh cingx daaih zaanx wuom. Naaiv yie dorh zengv mbuo, naaiv orqc mbuo mienh muoz-doic, mv liuz naaiv yie mbuo baah daaih. Naaiv yie maiv maaih ih hnoi nor maiv maaih ziangh hoc gorngv camv. Yie oix gorngv diqv dien daaih an zengv bun mbuo liemh nzaih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv yie mbuo naaiv yie mbuo zoux lingh se fungc deix nor orqc. Naaiv yie dorh zengv mbuo mienh muoz caux yie ciex ndau daaih mangc yaang. Naaiv, mv deix se ndau wuov yaang oc. Yie mbuo naaiv yaang yiem yie mbuo naaiv Việt Nam aqv fai se yiem Lai Châu saengv naaiv gorngv zuqc nor se dongh yaang yie mbuo Iu-Mienh yiem naaiv nor se mv deix nor se yie mbuo zoux, yie mbuo haaz yaang ninh, yaang haaz wuov hnoi taux ciepv wuov hnoi se camv-buonc se 40 hnoi. 40 hnoi se yie mbuo ciepv, ciepv lingh nor yie mbuo bueix gong daaih ciepv, baeng yaang lorh hlaaix bueix liuz baeng jangx yaang se aengx yietc kaaix daaih ciepv lingh bun deix baah lingh dongh hnangv se nongc ngongh se bun deix yietc binc bun deix baah yietc binc ciepv. Gorngv ih zanc nor se yie mbuo nongc ndau, yie mbuo nongc maaiz, nongc maaiz nor se mbuo zorqv zoux nzengc, mbuo zorqv baah ziangx nzengc yietc kaaix. Naaiv yietc kaaix naaiv baah ziangx se mbuo se hiuv duqv se baeng yaang daaih se yietc ciepv ciepv se Ciepv nor se yie mbuo oix zuqc buic gong oc. Gorngv taux da'beiv dongh naaiv huov mienh, naaiv buonc mienh ninh mbuo maiv gaengh ciepv nor se mbuo aengx mingh heuc ninh mbuo daaih tengx mbuo ciepv. Tengx mbuo ciepv liuz, deix dongh naaic buonc mienh ninh mbuo hnangv hnoi ciepv nor se mbuo aengx mingh tengx ninh mbuo ciepv. Gunv hnangv nor deix zoux, yietc hnyangx maaih 30, 40 nor gong ciepv yietc buonc lingh. Ciepv liuz nor se, ciepv liuz taux dinh hnoi, ciepv liuz yietc hlaax i hlaax lengh nyiec nor se mbuo aengx 準備 miev yietc ndaauv nor se mbuo aengx lorz gong daaih, aengx buic gong daaih, aengx mingh hnyapv. Heuc zoux ndau wuov hnyapv lingh fai se hnyapv mbiauh miev. Hnyapv mbiauh miev camv buonc se hnyapv mbiauh miev se yiem ndau wuov mienh muoz-doic yiem ndiev la'aiv dorngx, yiem aiv nyei dorngx nor se ninh mbuo se zuangx, ninh mbuo zuangx mbiauh yiem wuov mbong nyei dorngx. Nor se camv buonc se mienh heuc zoux hnyapv mbiauh miev. Aengx hnangv yie mbuo naaiv, yie mbuo naaiv nor lingh, lingh baengh nyei, yie mbuo zoux lingh dapc tei daaih. Zoux yietc kang yietc kang nyei zoux baengh nyei. Yietc kang yietc kang nyei nor se mbuo zoux daaih nor se zoux benx lingh daaih nor se mbuo heuc zoux hnyapv lingh oc. Se hnyapv lingh caux hnyapv mbiauh miev naaiv zungv fih hnangv, zungv hnyapv miev yiem wuov mbiauh. Hnangv mv guanh nor se hnangv hnyapv mbiauh miev nor se camv buonc se mienh se gorngv yiem ndau wuov mbong nyei dorngx wuov. Zoux mbiauh ndeic nor se hnyapv mbiauh miev, hnyapv lingh nor se yiem lingh. Yiem lingh nor se hnyapv naaic yie oix gorngv diqv dien daaih bun mbuo liepc nzoih mbuo mienh muoz, mbuo hiuv duqv, mbuo hiuv duqv yie mbuo naaiv yie mbuo zoux lingh. Lingh se fu-nor deix oc. Zungv maaih camv mienh muoz ninh mbuo zungv oix mangc yie mbuo naaiv. Oix heuc yie mbuo ziux yie mbuo ciepv lingh se ziux daaih bun mbuo kaaix mienh muoz doic mangc nor. Ih hnoi naaiv yie daaih, ih hnoi yie daaih ndau wuov, yie daaih baac lingh nongc huaav norm maaih wuov. Yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux maaih oc. Dongh naaiv norm naaiv yie mbuo gorngv gan zengv mbuo Iu-Mienh waac yiem naaiv Việt Nam nor, yie maiv hiuv duqv huaav norm wuov. Nor se camv buonc. Yie mbuo naaiv yie mbuo heuc gan wuov gan deix zei. Yie mbuo heuc maaih nor se yie mbuo heuc maaih. Alo, xin chào cuộc sống thôn quê nhá. Hôm nay em đi làm. Hôm nay em đi làm ruộng nên là tranh thủ làm live stream tí để gửi đến toàn thể anh em, gửi đến toàn thể mọi người cùng xem một tí. Có thể là em nói thì anh cuộc sống thôn quê anh không rõ, không biết là em nói cái gì nhỉ. Cảm ơn anh đã ghé thăm nhé. Aengx huaav wuov ziex norm liuh wuov yie zungv maaih camv norm video yie ziux nyei oc. Ninh se yie mbuo baeqv mbuo nyei, ninh mbuo deix lingh dapc tei nzueic haic oc. Yietc kang yietc kang nyei faaux hnangv tei nor. Deix zanc naaiv yie Vâng, hôm nay em đi làm cái ruộng mạ này được gần 1 tháng rồi. Ở trên em thì khoảng 40 tháng, xin lỗi, 40 ngày. Đấy, mạ được 40 ngày thì mình sẽ cấy. Đây, anh em đổi công cho nhau. Nên là hôm nay em lên đây để mà cày cấy một tí cho xong đi, để còn làm công việc khác. Đây, ở trên em toàn ruộng bậc thang đây. Taux huaav wuov se yietc haaix liuz liuz nyei. Baac nziex mangc mv nangc zien deix oc, mbuo liemh nzoih mbuo mienh mbuo, mbuo zoux hnyouv ndaauv deix. Phước Minh ơi, dongh wuov baac wuov an hnangv naaic, laaih wuov, ngau ngau wuov mborqc. Youz daaih mbienv wuov. Yiem ziux ndongc huaav. Dongh ninh yie mingh zorqv wuov ndau wuov ga'naaiv daaih. Yie mingh zorqv wuov ninh nyei laaih daaih, lapv zengv yienc zengv naaiv. Yienc zengv naaiv norm nor se yie cingx dongh yie zuov bieqc zoux gong aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic oc naaiv. Oc, ninh taux ndau naaiv oc, mbuo cingx dongh mangc zengv yietc kang yietc kang nyei ni. Tei mv liouc hlang deix, liouc aiv zengv, aiv zengv, aiv zengv, aiv zengv nziex. Nziex taux ndiev ndor ndiauv liuz se aiv da'yietv lorqc. Gorngv taux mbuo yiem ndor ndiauv mangc faaux nor zungv nzueic haic oc. Mangc faaux se hnangv mbuo hnoi deix mangc faaux, mangc faaux tei nor. Nzueic haic nyei. Guonv naaiv hitv nor yie mv maaih ziangh hoc nziex ndor, yie mingh ndor haav zorqv zengv ndau wuov laaih, zorqv laaih daaih yie yienc, yienc an zengv naaiv norm maaiz, yie mbuo heuc zoux maaiz oc. Mbuo mienh muoz-doic nyei deic-bung nzunc baav mbuo maaih waac gorngv dongh naaiv nor ga'naaiv nyei. Yie mbuo naaiv nor mv maaih. Lorz mv buatc gorngv naaiv norm nor se yie mbuo kungx gan zengv wuov gan zeiz zeiz heuc hnangv dongh naaiv norm maaiz naaiv lorqc. Naaiv nor se yietc dauh ngongh oc. Naaiv, Mv deix ih jiex hnoi lungh hlorngx deix, maiv maaih wuom, wuom maiv gaux. Baac yie hnangv nor deix live stream daaih phát trực tiếp daaih mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc, mangc mv zien, mbuo zoux hnyouv ndau deix. Naaiv lorqc. Mv gaengh faaux lorqc. Tong ndiav. Ov, ndiav paeqv paeqv deix wuov, nziex zuqc meih nyatv duqv jienv nyei. Yie kangv naaic yangh la'ziex. Naaiv, yietc kang yietc kang nyei naaiv ni. Yie mbuo naaiv se mbuo zoux hnangv nor deix, zoux yietc kang yietc kang nyei daaih mingh. A'hneiv yie nziex ndorm mingh nyatv wuom. Naaiv lorqc, yie mbuo bungx wuom, bungx wuom faaux, bungx wuom faaux wuov jiex lorqc. Naaiv yiem nor hnangv. Yie kaaix yangh ndau ziex maiv duqv, zuqc yangh ndorh. Yangh ndorh nziex. Zuqc zorqv ndaauv. Zorqv ndaauv zeiv dang daaih, daaih nyatv duqv.